Un train partit à l'heure. Sa destination n'avait jamais été la nôtre. Distance dans la distance. Nous choisîmes le trajet le plus long. Aucun arrêt dans l'horizon du regard. Départ dans le départ. Nous partîmes pour rester dans l'ailleurs. Le lieu à atteindre est ici, partout. Ici, où tout est resté identique. Les parfums, les bruits sont les mêmes. Qui les parcourt? Sans mémoire, aveugles, sans réponse, nous les parcourons à rebours. Non, nous n'avons pas réussi à arrêter le vent. Il pénétra dans le passé. Il balaya les feuilles du paysage. Il balaya les visages. Il les pénétra pour rester une ombre. Domenico Brancale. Toi, rappelle-le-moi. À Paris, nous avons cherché une tombe. Dans le cimetière du Père Lachaise, nous avons cherché une date. Nous étions le secret d'une fleur. Nous avons protégé jusqu'à son nom maudit. Nous y étions. Elle n'était pas seule. Toi, moi, pas encore. C'était la mort qui l'a étreinte par 2 fois. Cette nuit-là, la fenêtre demeura grande ouverte. Une femme prit son envol, épave sur la plage des rêves. Une aile toucha terre. Elle cria 2 fois sans ouvrir la bouche. Elle cria pour toi, pour l'enfant. Un homme recueillit la douleur. Un homme la versa sur notre silence. Domenico Brancale. Je m'attache à la route. Je n'en sors plus. Il ne s'agit pas de savoir d'où elle vient, mais où elle va. Elle va où j'ai choisi d'aller, et ses fleurs au long des fossés. Je m'émerveille de leurs couleurs, sans m'arrêter à la cueillir. D'abord arriver là où je veux aller. Si je peux aller plus, j'irai. Sinon, fatigué sur la route, je reviendrai cueillir ces fleurs. Je saluerai sur la route les marcheurs qui vont plus loin que moi, mais je ne leur offrirai pas les fleurs que j'aurai cueillies, de peur de les retarder. L'arbre qui meurt à cet instant précis, dans une forêt, le grain de sable que la mer vient de déposer et que le vent emporte loin de l'atteinte des vagues, la goutte de pluie à l'instant même où elle commence à tomber, la seconde exacte où le souvenir d'un mort est totalement et définitivement aboli, et un tas d'autres foutaises sont pourtant incontestablement émouvantes. Robert Desnos. Quelques-uns des mots qui jusqu'ici m'étaient mystérieusement interdits. Le mot ribon, Rebond morbide, le mot ican et le mot sade, tristesse infinie de la chair, folle gaieté, le mot lusque, brusque lumière, limace de mer, limaille de fer, le mot libden, prénom de femme, veine d'argent, le mot naster, le mot négasque, riche négus, prince abyssin, le mot nopole, le mot nument,
Statue déshabillée qui marche dans la rue. Le mot rose. Fleur du mal. Le mot tard. Pourvoyeur de la mort quand il vient. Le mot zambique. Pierre précieuse au cou des belles portugaises. Le mot zolé. Douceur salée, cercueil de mer. Et le mot cœur. Mot de la fin. Dérision, moquerie, marbre plaque, monument funéraire. Claude Guillot. En fait, il n'y a pas deux, mais bel et bien 3 formes d'imbécilité. Et la pire forme, évidemment, est celle où conduit le souci de ne pas avoir l'air d'un imbécile. Vivre dans la terreur de passer pour un imbécile, c'est forcément ce qu'il y a de plus bête. Mais pas d'une bêtise qui puisse être enviée. Les docteurs Ce n'est pas aussi simple que ça. Ce n'est pas un hasard si... Il faut bien savoir que... Tous ces maniaques de la charpie, de l'explication et de la décortication n'ont qu'une idée en tête. Ne pas se laisser abuser par les apparences. Ils passent leur temps à soustraire, à retrancher. La seule idée d'ajouter au charme des êtres et des choses est à leurs yeux la marque d'un crétinisme persistant. Leur vie se déroule ainsi. Personne ne les écoute vraiment, sauf en cas de grève générale dans les médias. Et ils disent souvent, ne sachant à qui s'en prendre, qu'ils se sentent devenir idiots. Alors que, dans un certain sens, c'est précisément le contraire. Et de ce fait, beaucoup plus alarmant. Ils pensent aussi qu'il faut de temps en temps savoir faire l'idiot, parce que la vie est pleine de concessions. C'est pénible de les voir danser, par exemple, parce qu'ils s'efforcent d'imiter, en toute bonne foi et sans aucune joie, ce qui leur paraît le plus convenable dans le relâchement. Rien de plus terrible que le visage de quelqu'un qui ne veut pas avoir l'air idiot. De plus tragique aussi. On aimerait bien l'aider à se laisser aller, mais à quoi ? Il y a beaucoup de gens qui croient sincèrement que l'intelligence séduit. Souvent, cela s'impose dans leur tête très tôt. Et ils passent une partie de leur vie dans l'idée qu'il leur faut faire encore pas mal d'efforts d'intelligence, qu'ils sont encore trop bêtes pour prétendre être aimés. Mais bon, ils croient savoir ce qui leur manque, alors ils en veulent toujours plus. C'est bien là le drame de beaucoup. Parce que ce qui séduit le plus chez ceux qui vivent et parlent avec intelligence, c'est ce qu'il leur reste d'idiotie. Et ça, eux, ne le savent pas. C'est d'ailleurs parce qu'ils ne le savent pas que cela séduit. L'idiotie leur échappe. C'est l'affaire de l'autre. Et cela fait des drames à n'en plus finir. Parce qu'il s'il leur arrive d'être un peu moins aimés, ils pensent que c'est parce qu'au fond ils sont bêtes, et ils en souffrent. Alors, ils font de terribles efforts d'intelligence, ce qui les fait encore plus souffrir et les rend encore moins aimables. Ils en souffrent encore plus. Et ils finissent par devenir dangereux. Jean-Paul Curnier, Peine perdue. La pluie épaisse bat tes carreaux. Tu suis des yeux une ombre enchaînée aux caprices du vent. Cette ombre, tu la connais. Ce n'est pas une ombre ordinaire. C'est l'être qui sillonne tes songes. Celui qui sait ce qui relie les coquelicots lumineux de ton enfance, parfois grise, à la cafetière rouge émaillée dont se sert ton frère
depuis des années, celui que tu vois passer au loin dans un brouillard intemporel, et dont tu ne sais pas et ne sauras jamais s'il est toi-même ou l'inconnu qui vague en toi, celui qui demeure toujours entre ce qui est vivant et ce qui ne l'est plus, entre l'épuisante fragilité de tes souvenirs et ta farouche présence au monde. Où donc trouveras-tu le lieu espéré où tu serais juste ce que tu ne fus pas réellement et ce que tu n'es pas encore? Ouvre ton cœur. Tu es un voyageur qui ne sait d'où il est parti et où il revient. Ouvre ton cœur, fends-le, comme le bûcheron ouvre d'un coup de hache une branche rétive. Cherche-y la lumière qui naquit bien avant toi dans les déchirures du temps et de l'espace confondus. Richard Rognier, Les frôlements infinis du monde. La nuit, je l'ai tant connue sous la lampe, jusqu'à tomber le nez dans l'herbe des mots. J'ai tant cherché par les rues noires la lueur qui réponde à celle qui tremble dans la pauvre nuit du dedans. Mais les paroisses disparaissent, où l'on courait après la guerre. La Rose Rouge, le Milord Larsouille et l'Écluse, au nord de la Seine, où l'on a inventé la jeunesse avec des guitares. Alors, un soir encore, soudain, l'on s'en va seul, par mémoire. C'est l'heure à nouveau d'aller boire avec un inconnu. 2 fois, il m'est advenu, rue Princesse, de parler du désert jusqu'à l'aube, avec un berbère que je n'ai plus revu. Et des îles. Combien de fois des îles? J'y ai rencontré, voilà peu, un jésuite en salopette. On a parlé de la drogue, à travers le tintamarre et de la résurrection. Il m'attend aux Caraïbes. On se reverra, peut-être. Ah, ne me posez pas de questions. Je le dirai un jour ou l'autre, pourquoi j'ai soif. Je ne sais comment c'est pour vous, vers minuit, quand les rues de la ville sont vides, et qu'on se dit, derrière les rares fenêtres allumées, il n'y a personne. Alors, un pas après l'autre, on hésite. Pas loin, un lieu reste ouvert, ou pas besoin de rendez-vous. On y est reconnu à la porte. On ne sait pas qui viendra s'asseoir tout à l'heure aux tables. Des jeunes gens descendent dans les sous-sols pour y danser. Les filles passent, comme on imagine le miracle obscur des saisons. Il arrive qu'on ignore si c'est dimanche ou le moment du départ. Ne murmurez pas qu'on est ivre, c'est la grâce du temps perdu. Il y a, quand on titube un peu, des tentations d'éternité qui font croire à des recommencements. Parfois, sur un regard, on se fait des amis dont on ne saura pas le nom. Le lendemain du lendemain. Ni les hommes par habitude, ni les femmes, qui pourtant ne changent guère que de robe, ne seront tout à fait les mêmes que sur le trottoir, au petit jour, quand chacun s'en va. On ne parlera plus d'hier, sauf parfois par téléphone, longtemps après, d'un mot, dit d'un ton très doux. François Billedou.